Nu le pa, u le naute, Good Morning Zomi panin ah America gam laizang Tulsa, Oklahoma panin ah hong nusia tung hi. Zogam a om nu le pa, u le naute, Kawlzang le Kawlgam mun khempeuh a om Zomite le leikiu li a om Zomi a kuamah khempeuh tungah thupha nopna om ta hen. Hih lai mun panin ah thupha puakin ah thu ngetsak ung ei. Tuni-in ah i thupi ding pen ahih leh hong tung ding bawlung pawi masa maw, Myanmar World Cup USA 2021 maw, in ah kum 10, a 10 veina pawi tawh kisai in ah hih lai munah masa makaite hong om thei khat le nih maw. Hih tangah Pa Tuang Job Tuang, amah pen a makaipi. Tua ciang hih a Lunnu pen amah phuanpuai lamah Siamah Dotnu tawh kithuah in Siamah Dotnu hong om thei lo maw. In amah tang ding a mang ding. In ah a vekpi kei in ah om thei bang khat le nih cihna hi. In ah tuni zong Sia Sang Bawi hong om thei le ci in amah zong vai dang khat nei ahih man hong kihel thei lo cih dan hi maw. In ah kha le guai, tuni hih i bawlung pawi pen tun hong tung ding May kha 29, Sani ni maw, America Central Time, zingsang nai 8 lian in ah a kipan ding hi na hi, Tulsa maw. Tua hi in ah Sani ni bup 29 ni bup, tua ciangin ah 30 ni sun nai 1 pan kimawl ding, tua ciangin ah 31 ni Memorial Day ni bup final maw, semi final mate, final kidemna om ding hi, Tulsa mah, nasia mahmah ding cih thu hi in ah. Tua tawh kisai in ah sepna bawlna te den ciangin ah hih makaite in amau tawm gen in cin. Hih i pawi pen a taktak pen mai kum a, sorry, ningkum a kinei ding, Covid hang a, khonsiatna hang a, ningkum kibawl lo ahih man a pen tu kum a kinei to hi in ah, a kum in ah kum 11 cing ta. Ahi hangin ah a vei pen kum 10na mate, tua ding hi. Tua ahih manin ah a na en nu le pa, u le naute tung lungdam hang. Tua le hih lai munah Pa Tuang Job Tuang pen amah pawlpi ah zong upa khat hi. Tu laitak pen amah masa lamah makai in om in ah, masa i cih bel Myanmar American Soccer Association in ah tua lamah makaipi, a diakdiakin ah hih operation maw, kimawl nading lam pha deuh ah amah in charge pi hi. Tua ahih manin ah Pa Tuang nong om theih lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, sia. Tua ahih leh hih i kimawl nading tawh kisai bangci dan tu laitak geelna i nei a leh, kua hong gen diu leh. A masa in ah i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen cin lungdam ko ing Pasian tungah. In ah i kimawl, tu kum tawh, tun Myanmar World Cup i cih USA gamah a kinei masa pen a kum 11 cinna hi a, kum 10 a kibawl nading ahi hi. 10 anniversary ngaih manin ah kilawm mahmah in ah USA gambup a om khangnote in ah phone set ziahziah in lawp thei mahmah, sanggam Kayinte, Kachinte, Karenite cih bang mate, minam tuamtuam, sanggam Falam, Khalkha kipan state tuamtuam, state 40, 50 panin ah phone kizet in ah, a diakdiakin Kawlgam mi khangno khempeuh kikaihkhop tuahna vacation hun nuam mahmah khat zatkhop dingin i geel ahih manin ah, tua hun hoih hun nuam hong ngahsak i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang ei. Tua leh Pa Tuang, hih pen, tua Myanmar World Cup pen Zomi bek hi lo mate. He, Zomi bek hi lo in ah Kawlgam bup, Kawlgam mi limlim, Kawlgam sunga a nu a pa ahi zongin a na piang khe ngei Kawlgam mi khempeuh i kihelkhopna hi. Tua ahih leh hih i bawlung pawi pen team bangzah pha ding a leh tutung? Tutung pen team 20 le team li, team guk bang hi in minsian hong pia. Ahi zongin ah tutung pen deihtakin ah update bawlin standard takin kimawlsak nuam ih manin ah hoihtakin ah ka haih siset uh ciangin ah team 20 a kimawlsak thei ding hi hang. Tua ahih leh numei team zong pa ding ci a? He, numei teamte zong busy in ah pasak tukum kitawlngasak ding ka cihsa uh hi in ah meeting ahi zongin ah numei team nih le thum in ah bangbang le ko zong tangvalte lak hong kimawlsak ta peuh un ci ahih man numeite in ngen ahih manin ah numeite zong honkhat hong kimawl thei ding hi. Team bangzah pha ding a? Numeite minsian hong pia lian tu laitak team li hi in ah state tuamtuam pan vive, Tulsa pan team khat le a mun dang state dang pan team thum hi. Tua lo e leh kimawlna dang i guan om hia leh? Kimawlna dang pen a beisa kum lai-a khatvei, 2018, 19 lai-a volleyball bawl ding ci-in ah a kigelgel hi mah leh vai tuamtuam tawh hun ciatin a kibawl zo lo hi in, tukum pen Pasian in hong thukimpih ding hi ven, volleyball hong lem lek mate, Pa Ngopi, uh sanggam Pa Ngopi in ah keiman kong huh thei ding hi ci ahih manin ah committee thak pan zong ka na sang uh a, amah pen tukum in ah volleyball lamah tavuan mate mawhpuak panmun lianpi hong laksak ding a, volleyball zong nopci takin om ding, team li bangin minsian hong pia khin hi cih tua zong pulak ing ei. Amen, amen. Tua ahih leh i bawlung suih nading tawh kisai in a kuatciah dan, a group dan bangci dan i nei a leh? A group pen bawlung lian pen men soccer pen group li na na khen ung in ah, group khat ciangin ah team nga hi in ah, A group te pen Kearney Texas FC pan hi. Tua ciangin ah a nihna A group sung sim ning maw, team ngate min. Number 1 Kearney Texas FC, Saint Mary FC, Sanggam Pawlpi RC te pan khangnote, tua ciangin ah Lamthang FC cih bang hi in ah, tua ciangin ah Kearney FC mah hi in ah Texas huam mah pan le state tuamtuam pan a kigawm uh hi. Tua ciang Chosen Huen ci in ah tukum hih lai mun san ah hong kihel thak ding min thak khat tawh hi in ah, a hiang a bawlung sui zong mi lui honpi khat mah pai in ah, team min thak khat tawh hong ding uh hi cih tua zong pulak ing. Tua ciangin ah hih team ngate pen A group hi in ah, B group ah Du Playa FC cihte zong pen Texas lam pan mah hi in ah, Houston lam pan hi. Tua ciang Young Star FC te pen a tamzaw Tulsa pan hi in ah, amau kipawlna, khangno kipawlna khat mah hi maw. Tua ciang Eagle FC te zong hi in ah Tulsa mah pan hi. Tua ciang khangthak Zomi te Tulsa mah pan hi, Thangpute phuah hi. Tua ciang Zoheisa FC, U Paupi, makaipi U Paupi mah hi. Suangoi FC, ya U Khualte mah hi in ah, Suangoi FC te. Tua den a ka gen Zoheisa FC ciang pen team nga hi in ah, hihte pen B group hi maw. Tu in ah C group na ah Suangoi FC, United Star FC, tua ciang Heitui Momno FC, Losa FC le 3KOK FC. Hih team nga pen C group hi. D group ah pen Phaiza FC, Anlang FC, Suaikabo Li FC, Rising Star FC le Dai FC. Tuate pen D group hong hi ding a. Group pen nidang a danin kihih lo in ah, bawlung suite nung meeting a hong hih lai mun san ah nung me sawk ni a gen mah bangin lutman zong tampi a kipia hi in ah, game nih khawng tawh i kiat pah pen a kisui nuam ngiat a hong kipai mawk ahih man khangnote in ah kong ngetna uh nong san zo le committee te tungah ci nong ngen in ah, bawlung me sawk ding a hong pai khangnote le makaite in ah hong ngetna tungtawn uh amau lam panin ah group li sung panin ah pat le nong suisak le uh cin, tua pan ka kiat uh le hong ka lung uh kim ding hi. Team nih, game nih bek tawh ka kiat pau bel lungkim zo kei ci ahih manin ah, tutung pen bawlung sui ding khangnote hong ngetna tawh kizui in ah pat len kisuisak ding a, group sung bekbek ah game puai khat in ah, team khat in ah game li vei sui ding uh hi maw. In ah tua ciang chance om mahmah hi. Nidangin hi le pen game thum vei bek kisui a, nih vei lel, game nih siat ta in lel le pen tichia pian ta ahih manin ah a game thumna zong a sui nuam nawn lo zong om thei. Tua ciangin pawlkhat a dingah khat vei nih vei lel ciang chance om loh kawmkal ah sum tampi bei le gamlapi pan hong pai uh ciang a sui nuam teutau lai uh ahih manin ah, tutung hong ngetna uh tawh kizui in ah pat le a sui ding, nih vei siat ta a let lo zong chance om lai. Never give up, hanciam thei lai. A nih vei tegel nakpi takin mat tampi tawh zo le kah kha thei lai. Game nih zo in ah, mat khat tuak khawng bek tawh zo in ah, a lungmuan hithiat leh, hua game nih a lel tegel in ah nakpi tak hah kha hen la, game nih mat khat mat khat tawh lel napi in ah, a nunung game nih tegel mat thum mat thum tawh hong zo mawk leh, a masa team khatte in a game khat mat khat, game khat ciang mat khat bek na ngah dingin game nih siat ta a, first round a game nih zo mat nih bek nei pan. A hiang team khat in a game nih lel, mat khat tuak tawh lel. Cian dek game nih pen nakpi takin hanciam hen la mat guk tuak bang ngah zenzen leh, hua mat khat tuak a ngah bek a lungmuangte kan thei. Tua ciangah a vekpi uh a chance om tawntung thei. Game khat game nih lelh tawh lungkiat pah ding hi lo, pat le a sui ding ahih ciangah. In a game nih a zo ziaute in zong lungmuan hithiat ding hi nai lo group sungah. Game li, puai li tak sui ding ahih ciang maw. Team khat in ah group sungah puai li sui ding in ah, group khat ciangin team nga koih ahih ciangah, puai li pat le a suih mah bang uh ah, a hong kah uh ciang tua group khat pan team nih bek hong kahkhia ding. Team thum kia pah ding maw. Tua a kiat pah loh nadingah a pat le uh lungkim taka chance li vei kipia. Ahih ciangah hih group pen hong man hak sim tham ding in ah, ahi zongin group hong man lel a, a nuai-ah tam nawn lo. Quarter final ah team 10 le team guk hong hi nawn lo ding, team giat bek hong kahto ding. Inah semi tawh quarter pen tam nawn lo ding, semi zong team tam nawn lo ding, final tawh hi ding inah, zangto mahmah ding. A hiang group sung pen hong kigak mahmah ding. Bang hang hiam cih leh a lelte kipai inah a zo teng kah suih tohtoh pen a lelte thanem thei cianga na vekpi uh a zo le lel kithei lo a, Sani sung bel, Sani ni ni bup bel, Saturday ni ni bup bel, kua lel kua kah kithei lo a, nuai cih taka kinuai ding, lungkim taka na tawl dipdep dong a sui kha ding hi uh cei maw khangnote. A zo a lel bel Pasian khut sung hi. Na siamnate uh suakta taka lah khiat khuan, zat khiat khuan, na performance te uh za a za zat khiat khuan nei ding na hih manunah, nidang lai hileh game khat game nih bek sui kei, half time hong kilaih, ka siamna teng, ka skill teng zong kiletsuan piah man lo, kicisuan piah man lo ci kei. Tuhun pen cisuan piah kha lo ding. Ni khat Saturday ni bup sunga game li sui ding na hih ciang uh ah, game li bup pen sui zo lo ding, kilaih ziahziah ding na hih ciang uh ah hun hong pia mahmah hi ung. Khangnote na lawpna uh nopci takin bawlsak ding hi ung cih tua teng pulak masa nuam ing ei, group vai. Tua hileh hih hong sui ding bawlung tamate pen pyine bangzah pan ci nei? State 50, USA gam state 53 bang om inah, tua sung paninah Tulsa a bel a tamzaw team hi inah, ahi zonginah hih sanggam Kayinte bang team nih bang Texas pan cih bang, Indiana pan, Arkansas pan, Missouri pan cih banginah state tuamtuam, state 10 val paninah hong kipai ding hi e. Sia. State 10 val pan maw? Lungdam huai tak ei mate. Tua hileh, hih tawh kisai inah, Longchongyi le bangci dan i gel a leh? Longchongyi pen USA gam tulai khuahun le living standard mah tawh kizui inah, hih USA gam a palik police te ngiat kikawm inah, amau in Longchongyi lam mate ci le sa tawh kisai inah Longchongyi palikte in hong cing ngiat ding a, a kisam bangin amaute inah hong thekkhial ding. Nawngkaisak thei hi, i pawipi hi, Myanmar World Cup hong nawngkaisak thei ding. A pua pan ahi zong, a sung pan ahi zong, thu, hi pawipi a nawngkaisak thei dingte palikte in a hong cing ngiat ding hi cih tuan palikte in a kawm hi a ngei sia. I mun ding pen koi tak ci ta? I mun ding pen Zomite khualaizang ahi, USA Oklahoma State Tulsa khualaizangpi, Zomite inn tamna penpen, tam a tenna penpen ahi, Zing khuapi laizang a tualpi hoih mahmah, Titan Soccer Flex ah maw, kimawl ding hi a ngei maw he. Soccer complex maw? He, soccer complex ah. Zing khualaizang a tualpi hoih penpen a kimawl ding hi a ngei sia. Nidang a i zatna pen mate. He, 19 kum a i zatna pen mah hi maw, vanleng kuan gei ah. Lungdam ei, lungdam ei. Tua hileh, Lutnu, i phuanpuai tawh kisai ahi zong, peihpuai tawh kisai ahi zong, bangci dan sisen nei a leh? Opening ceremony maw, phuanpuai ding pen, a hoih penpen ding le a nopci penpen ding a, kong vaihawm laitak uh hi maw, na Siama Donnu tawh ahi zong, a dang siamate tawh ahi zong maw, ka vaihawm laitak uh hi na. A dikah tukum pen, nungkumte tawh maw, kibang lo ding, a kiban lo nading a hang pen Miss Universe Myanmar pen maw, amah hong kihel thei ding ahi man hi. Amah hong kihel ding in a opening ceremony ah zong maw, hong kihel thei ding in a, tua ciang ribbon at nading pen, ya siapa, Sia Khaipi le, zin maw, zin neih ding, khat le nih teng tawh, at khawm ding hi. Na closing ceremony zong, a nopci penpen ding a ka vaihawmhawm laitak uh hi. Amen, amen. Tua ahih leh bang ni bang hun a kinei ding opening ceremony pen? Oh, opening ceremony pen, May kha 29 ni maw, a masa ni, Sani ni, zingsang nai 10. Zingsang nai 10 a kinei ding hi ei. Bawlung tual ma maw? He, bawlung tual ma. He, bawlung tual ma. Tua hi ciang hong pai ding khempeuh ten zong, tua hun hong lap ding. Tua ciangin ah ka theihkhelh kei leh, tua ma in ah bawlung khat team kisui ding ci bang khat ei a, Pa Tuang. He, Sani ni pen zingsang nai 8 a bawlung puai kipan lian ding hi na. Masa puai pen kipan. He, a puai masa penpen i Myanmar World Cup 2021 a hi tournament pen May 29 Saturday zingsang nai 8 lian a kipat theih ding manin ah bawlung sui ding khempeuh in nai 7 nong lap lo phamawh ding. Register i form te a kipan vai tuamtuamte, i bawl nading tampi om manin ah zingsang nai 8 nong lap kim un cih zong pulak nuam ing in ah phuanpuai pen nai 10 khit, nai 10 a bawl pan ding hi mah lehang phuanpuai bawl ma a bawlung kisui veve ding hi. Game li bang kisui ding manin ah no schedule tek na en un la, fixture tawh zong khak ding hi, email pan ahi zongin, Facebook page pan ahi zongin khak ding uh a, tua ciang na tin khohte uh le na mania te uh zong, text message na na khak hi ung. Tua ahih manin ah tua tawh kizui in na hun nai 12 a sui dingte 12 hong pai kei inla, na form le na application form te a kipan, injury waiver te a kipan ahi zongin ah team list te pen zingsang nai 7, May 29 zingsang nai 7 in ah ap nai lote in ah vai tuamtuam a kipan mate. Tua hun ah nai 7 a na lemsak kei uh leh nai 8 a bawlung kipan deh manin ah nai 8 khit ciangin ah vai pen tuate kisang nawn lo ding hi cih tua zong a kitheisak khol hi hang. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen, amen. Tua hi leh, Lunnu nang tua hih bawlung pawi sungah, bang ai ta, Red Cross i cihna, nurse lam cih khawng koi bang om ei a leh? Tua dan zong hong om ding hi maw, hong om ding in ah tu laitak pen, tua dan lam tawh maw, sang a man ahi zong maw, ahih kei leh, certificate a ngah ahi zong cihte pawl maw, tuate pawl volunteer ding a ka zonzon laitak uh hi. Oh, very good. Hoih lua mate. Amen. Tua hi leh Pa Tuang, tua i bawlung suihna ah ka zak khialh kei leh nek le dawn zong vaihawm ding, bang hi a om ding ci ahih ciang a, tua nek le dawn lam tawh kisai in ah bangci dan mipi theih ding kilawm om ei a leh? Mipi theih ding pen hih dena ka gensa mah bang Myanmar World Cup i cih pen kum khat a khat vei khona hoih nak le a kinei den hi in ah, nungkum pen COVID-19 hangin kinei thei lo bek a, tua lo khempeuh Pasian in kum 10 sung vilvel nuam takin ah i pawipi teng khamsak mah bangin, hih pawi pen lam khat pan gen ni ci lehang, i innkuan tek a i lawm i gualte tawh family time, lawm le gual tawh friendship time mate, ki-fellowship na hun a Kawlgam mi khempeuh in i zatkhopna hi. Hih pawi hunte ah bang om thei hiam cih leh, bawlung bek hi lo, kimawlna bek hi lo, na nek le dawn tuamtuam, nikten puansilh zuak nuamten zong zuak thei, guih theih kham theih kizuak thei lo maw. Pasian deih lohna guih theih kham theihte kizuak lo in ah, monghinga cihte kipan a caw sung cih man kizuak zihziah in ah, Kawl an sung khempeuh kizuak zihziah hi. Tuate ne ding in ah innkuankuan hong kipai in ah, lawmta khangnote bai le a phuaiphuai in ah, a lawm a gualte uh tawh hong pai in, nungakte tangvalte a lawm a gualte tawh hong pai in ah, tua bangin ah mongingate kitaih uh in ah, a caw sungte nek khop uh ciangin ah, i Kawlgam nuntak zia, i dalit thongsan te hong lakkhia in ah, ki-itnate khang in ah nuam kisa mahmah in, innkuankuan in lawm le gualte hong pai ziahziah in ah, state dang tuamtuam pan zong kipai in ah, nuamsa ngiat in pawlkhat bang hih Tulsa tua bawlung pawi Myanmar World Cup ah a en ding a hong pai kim lai pen nuamsa ngiat ung ci in ah Tulsa zong a teng suak tampi tak om uh hi. Tua bek tham lo in nungak tangval zong tua bawlung pawi pan kimu in ah hong kiteng ngiat uh hi. Ko pawlpi mahmah zong a gau mi in ah, tu in ah suan le khak zong Topan pia in ah, tanu tapa zong a nei om hi maw. Tua ahih manin ah hih bawlung pawipi pen khat le khat kimuhdahna, kikhenna pawi hi lo in ah, khat le khat ki-itna, kigawmtuahna, numei le pasal a kingai theite kingai, suan le khak neih theihna cih bangin ah, kha sung taksa sungah nosuah in picin nadinga i gelkhop hun hoih hun nuam hi in ah, a hong kihel ngei nai lo leitung bup a tuamtuam u le naute zong nong kihel zel nadingun hih lai mun san panin ah Myanmar World Cup page pan le MCC panin ah hong welcome ung ei. Tua leh Pa Tuang, tua an lam tawh kisai pen amah, U Deih Thang hi ven maw, amah a len pen. Hi in ah, ahi zong amah hong om thei lo ahih ciangin tua an lam tawh kisai in an zuakna ah, mun khat ciangin bangzah hi a, tu laitak sayen hong piasa i ci dia, bangzah bang om ta hia leh? An lam tawh kisai Ku Deih Thang hi in ah, amah pen kum tampi tak mah na lensa hi in, sum le pai lam ah zong ka sum kempi uh banah ka mimuan mahmah khat uh Pa Deih Thang hi maw. In ah, nek le dawn a zuak nuamte in, nikten puansilh a zuak nuamte in, a zi zuak nuamte in ah, Ku Deih Thang ahi zong, Pa Deih Thang ahi zong na contact un la, amah a lem kei leh a huh ding pen huaipi, siamah huaipi, nurse huaipi om in ah, huaipi in nong huh thei hi. In ah an lam tawh kisai pen, sai khat a location pen tualpi hong hawmsak nung in ah, ni nga ni hong tung ding tu kal, next week Friday ni maw, 28, May 28 ni, nitak nai 3 in ah, tua lai mun san tualpi ah me sawk ding hi hang. Sai hong piasa pen sai 12 om in ah, minsian zong pia, sum zong pia khin uh, a tamzaw in pia khin uh hi. Sai khat ciangin ah dollar 350 bek lai hi ung. In ah a caw zuakte bang nungkum. Tua pen ni thum bup maw? He, dollar 350 pen ni thum bup zuak theihna hi in ah, sai khat ciangin ah, ni khat a mawtaw a lut nading uh zong, a sungtum pusuak a van a zuak, a van lak nading uh ahi zongin ah, a mawtaw ticket ding zong ticket khat free ding hi ing, ni khat ticket khat free ding hi ing maw, sai khat ciangin ah. Tua hi leh, an lam tawh kisai sen hong pia nuam om lai le ngah lai cihna hi ve maw? He, an zuak nuam, sai zuak nuam mate. Zi zuak nuam na om uh leh kingah lai, sai neu ta leh gol ta leh no i zuak nop zahzah zuak thei in ah, 350 hi in ah, hong tung ding ni nga ni ma sum na piak kholh kul maw, ni nga ni ciang me kisawk ding. Ahih manin ah tua sum hong piasate zongin, a zuak nuam laite zongin, ni nga ni nitak nai 3 PM in ah Jingsa i tualpi hoih pen munah hong pai un, kei zong na na om ding hi, committee teng na om ding ung a, kuan kigit ding in ah, nambat kitat ding in ah, me a gei ah bawl pah dingin me sawk ding hi hang in ah, gentehna nang kuan nambat khat nih thum li nga git ding hi leh, ngana na sawk leh ni 3 sung tua nambat ngana a zuak ding maw. Na zuak nop bangbang guih theih kham theih a pha lo. Mohinga, Ciayan a kipan, a caw song a kipan, Monster, Huara, something. Na zuak nop bangbang Kawl ante zuak thei ding maw. Suakta taka. Tua hi leh, tua pawi sungah mipite hong paite mawtaw pen khatte bangzah kingen ding ci ta? Tua bawlung pawipi sungah mipi khempeuh mawtaw khat ciangin ah ni khatin 10 bek hong kila ding hi maw. Nidang a danin ah, he, a mimal a nidang a pek khat i lak hi in ah, innkuante hong pai ciangin ah, khat veivei ciang naupangte nauan khawng kisam ciah a kik nauan la, ahi zongin a puan uh va khek, a sunan khawng va ne, a kilehna uh tawh hong lut sim a kingen, pek khat ta kingen ahih manin innkuan bupa hong paite bang 40, 50 bei uh e. Tua hi ciangin tu tung a sep thei penpen ding le sum a tawm bei thei penpen ding. Ni khat a 100 na pusuak nop leng kipusuak thei. Ni khat dollar 10 bek la ding. Innkuan khat ahi zong a mawtaw khat ciang 10 bek la ding maw. In tua na innkuan bit a zong tuang thei, na lawm na gual teng tawh zong na mawtaw tungah tuang thei. Mawtaw khat ciang 10 bek la ding in ah, ni khat bup na ut zah vei pusuak thei, lut thei. Khat vei lian bek hong kila ding in ah, geihcingte in ah sticker a neu bilbel let mah cia, mate khutpi cia, na mawtaw man kiu ah na deihna mun khat hong belhsak ding in ah, na sungtum pusuah ciang tua na sticker belh pen nang na hokkhia na pai lo ding. Ni khat a bei mateng tua na belh ding in ah, hia sum hong nget leh ka sticker hia om lai ei ci ding in ah, na sticker omna mun na kawk ding maw. Tua na sticker a kibelh khit nak leh, sum hong kingen lo ding, ni khat bup hi ding in ah, Saturday ni ni khat, ticket khat, a zing ciang Sunday ni ni khat, ticket khat, Monday ni zong ticket khat, tua dan a ticket thum kha la thum ka bawl uh hi in ah, ni khat bup ciang dollar 10 bek hi ding, mawtaw khat maw, a mimal a la nawn lo ding. In ah innkuan a family a hong paite bang nuam mahmah ding. Na ut leng naupangte a cim om leng in a kha thei, nong pai kik nop le zong sum kila nawn lo ding. Zingsang nong pai a khauh khat a ticket khat, 10 pia ticket na belh pen nitang bup nitak pawi man dong a kizang suak hithiat thei hi ei maw. In ah tua sungah saizuakte le bawlung team-te i team khat ciangin ah a van lei nading, sungtum pusuak sunan khawng a lei nading, a van kisam bang a lei nading un ah team khat ciangin ah ni khat ticket khat free ding hi maw. Ahi zongin ah tua team-te pen, bawlung team-te in ah zingsang nai 8 ka buai luat ma, ka hun on lai in ah nai 8 ma in ah hong ngen khol un tualpi ah. Nai 8 ma hi leh ken ticket hong pia man ding, nai 8 khit ciang ahih leh buai ta ding ka hih manin ah, nai 8 hong lap lote in sum na piak uh kul ding hi cih tua hong pulak nuam ing in ah, sum 10 na sum na piak nop kei leh bawlung team khempeuh in ah hehpihna tawh na vekpi uh hi zo kei zongin, bawlung makai coach-te zong, manager-te zongin ah team khat panin ah a makaite in ah zingsang nai 8 sat ma hong lap un ci-in ah hehpihna tawh hong theisak ing. Amen. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Saizuakte zong sai khat ciangin ah ticket khat ni khat hong free ding ing a, zingsang nai 8 ma in ah tualpi ah gei ah hong la un. Kei nai 8 ciang gei ah na, zingsang nai 6 panin ah nai 8 ciang gei ah na na om ding hi maw, Lunnu tawh na na om ding ung a, kei ka om pak kei leh Lunnu in hong huh ding in ah, Lunnu kiang na na ngen thei ding uh teh. Saizuakte ticket khat, sai khat ciang ticket khat ki-free ding. Bawlung team-te team khat ciang ticket khat ki-free ding. Nisim maw, nisim hi ding hi maw. A yang bawlungte, saizuakte pen nisim hi in ah, bawlungte pen a kiat uh leh Saturday ni a group pan a kiat leh Sunday ni free nawn lo ding. A sui lai ding teng bek free toto ding maw. In saizuakte bel amau a zuak lai teng uh ni 3 sung free ding in ah, sai khat 350 bek, tawm zuak ta lecin, tam zuak ta lecin, sai khat ciangin ah a mun kikim a hawmsak ding ka hih ciang uh a, sai khat ciang 350. Tua bel no, no i zuak nop zahzah zuak thei, guih theih kham theih pha lo ding. Tua ciangin ah saizuak dingte in ah sai khat in ah food runner khat tang nei hamtang un cih, Health Department, food handler permit nong neih loh phamawh ding ahih manin ah, hih Oklahoma State panin hong require ahih manin ah, sai neite in ah tua food handler permit nong puak ding uh, sai khat ah khat hi leh zong kicing ta maw. Sai khat ah khat nong neih loh phamawh ding hi cih tua hong theisak ing ei, ka lungdam mahmah. Lungdam ei. Tua mawtaw lut man tawh kisai pen, mawtaw khat dollar 80 i cih pen a taktak in ah, a tam hi lo mate. Bang hiam cih leh kei bang zong hiah Sianpi in ah Victoria a sui lai a, amau high school naupangte kisui lele, gina hiau lo e. Mi a en sawm khawng pha, tua pen ka va lut leh pek li ngen e. Pek li ngen e. Maw, bangmah hi lo, mi zong a om hi lo mate. Tun ei a pen professional phial a sui maw. He, hi mai. Tua hi na, a leitang zong i kawm e, aina le. I kawm hi na, tua i mana ei nu le pa khua le tuiten zong hanciam in a, i mawtaw khat, 10 i piakna pen, ei mawtaw noptaka kiphak theihna dinga, ei mahmah zong a kisap hi lele maw. Tua pen na lo, ni khat bup aih ciam mate. Tun khuasung khawng zong pai lenga, mun khat te ni khat bup pen 10 ham a ngen hi lelai ve maw. Pawi hi lo mate. Ina, tua bang dan ina, hanciam ciat ni, tua hi leh, bawlung nasepna zong lawhcing ding, i mainawtna zong, a nasem silbawl a diakdiak committee te nasepna zong lawhcing mahmah ding maw. Lungdam huai, tua hi leh Lunnut, nang e leh bang gen nop lai na nei a leh. A dang hi kei lam pan maw, opening le closing ceremony dinga ka cihsa bang mah maw, a nop thei penpen ding le a hoih penpen dinga ong gel ding hi ung ci ong theisak nuam ing ei. Tua ciang, ka gen nop dang khat in ah, tu i MCC, Myanmar World Cup maw, kipat pan kipan tun kum 10, 10th anniversary ciang dong maw, kum sima hong kimawl te zong hong en den, khuapite, state tuamtuam panate khempeuh tungah lungdam ci hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. I pawlpi na amah, 30 ni mate. May kha 30 ni pen, Nipi ni hi in tua ni pen Sports Sunday mate. MCC in Sports Sunday kinei in ah, a thu in ah MCC banga zingsang nai 10 Zo hun kinei in ah, sun nai 2 Kawl hun kinei pen, tua ni pen nitak nai 1 a bawlung sui ding i hih cianga, Kawl hun pen kiskip, ahi zong Kawl hun pen Zo hun a kikawmkhawm maw. Ina tua ni pen Sports Sunday ahih cianga, bawlung puan khawng Nipi ni ah kisilh khuan kipia. Hi zazen ahi ve maw. A silh nuam peuh suak taktak a maw. Cih bang dan in bawlung makai tawh amna cih khawng kinei ding cih dan hi in mate. In lungdam in le tua le Pa Tuang nang, kammal khat kammal nih na gen om lai hiam, tawm na ding in ah. Ka gen nop ah hih pawipi hong piangsak thei ding i biak Pasian tungah lungdam ko ngiat hang. Ina a hun ciangin thunawngkai, lanawngkai le khuahunte a kipan mate guahtuite khawng om loh nading ina, ni a sat luat loh nadingin thungetna tawh ma pangkhawm ni. USA khangno teng hih bang kimuhkhopna hun hoih hun pha hong pia den, kum siam hong pia den Topa tungah lungdam ko hang ina, i bawlung pen Sani ni, May 29 ni, zingsang nai 8 pan kimawl ding a, nitak nai 6 dong mah kimawl ding hi cih tua hong theisak nuam ing. Sunday ni, May 30 ni ciangin ah, zingsang hih lai mun sanah i vekpi in ah MCC biakinn ah kikhawm ding hang a, tua Zo hun Kawl hun a kigawm in ah zingsang nai 10 in kipan ding a, sun nai 12 le lang kim a man ding. Tualpi ah nai 1 in i vekpi in kituah kim ding hang a, nai 2 lian in ah bawlung kipan to kik ding hang a, Nipi ni pen bawlung nai 2 pan nitak nai 6 kim mah hi ding hi. Ina Monday ni ciangin ah zingsang nai 8 mah pan kipan ding a, nitak nai 6 dong mah. Tua danin gelna na nei ung cih tua hong theisak nuam ing. Schedule tuamtuam hih ka bawl uh fixture te ngah kha lote online pan le leitung mun tuamtuam a om khempeuh in ah nong etsak nadingun zong tua a schedule hong gen khol ing, lungdam. Tua bek tham lo in ah volleyball le women soccer team zong om in ah tuate pen Sani ni bawlung men soccer pen focus mahmah ahih manin amau team tam ahih manin team 20 bang ahih manin ah Sani ni ni bup pen pasal bawlung teng kimawl ding uh a, Nipi ni Sunday ni nitak nai 2 panin pasalte zong kimawl ding kuan thum ah, kuan khat sungah numeite zong kimawl ding, tua ciangin volleyball te zong kimawl ding. Volleyball le numei, bawlung numei team te le volleyball team te pen Sunday ni pan kipan ding, nitak nai 2 ah maw kipan ding in ah, a zawh loh teng uh final teng pen Sunday ni ah bawlung khempeuh ahi zongin volleyball ahi zongin numei pasal bawlung le volleyball te khempeuh final khempeuh Monday ni a vekpi in kimawl khawm ding hi hang. Kuan li nisim in ah a siattai ni thum sung zang khawm ding hi hang cih tua hong theisak nuam ing in ah, a tel zaw a kician zaw thei nuam nong, a nong mu a nong dot nop uh leh Facebook page ah Myanmar World Cup USA ci ung in ah, kei personal ahih leh Job Tuang hi in ah ka phone number 918-557-5227 ah hong dong thei hi uh teh, nong dot nop bangbang uh hong dawng ding hing cih tua hong pulak ing hi. Myanmar World Cup tawh kisai vai maw. In ah ken tua teng pulak pak hi ning in ah, mangngilh ahi zong kitangsam om leh khat le nih siapan behlap to lai in ci, lungdam. Lungdam ei le nu le pa u le naute, tuni hih bangin ah, Masa committee makaite tawh Good Morning Zomi ah hun nei khawm thei man angtang mahmah hang. Theihsa mah bangin i bawlung pawi pen kum sima nei hi in ah, khangno tampi tak zong kilawpsuah, khangno tampi tak zong kaikhawm ding, khat le khat zong kitheihna nei ding, a Kawl a Zo, Zomi bek hi lo maw, Kawlgam pan hong pai, Kawlgam suak mite khat le khat kithei dingin tua tungtawn in ah, Pasian nangawn i theih lawh nading, sikan i naupangten sikan hong nei a, zukham an kham liang a hong tat nawn loh nading cihte khawng a kipan khantoh nading tampi tak i ngaihsutna tawh i bawl ahih mah bangin ah, tu ciangciang zawhpih Pasian min phat hang. Amen. Mailam ah zong zawhpih to lai dingin lunggulh hang, lamen hang maw. Amen. Tua mah bangin ah hih a pian theih nadingin ah team tuamtuam pan manager te ahi zong, sponsor te ahi zong, mate, bawlung tamate dongah, nu le pa dongah kihanciam tek ahih manin a kuamah tek tungah zong lungdam mahmah ung cih hih Good Morning Zomi channel panin hong pulak nuam ung. I vekpi in ah i sepkhop ciangin ah ei nasepna bek hong hi nawn lo in ah, midang tuamtuamte in ah hih Tulsa khua Zomi hi za i om lam le hih banga inntek siam i hih lam mite in hong thei ding na hi sawnsawn lai hi. Tua ahih manin ah a Kawl a Zo i theih ngei zong om ni, theih ngei lo zong om ni, tuate khempeuh zong pai nak le khua le tui a om a diakdiak Tulsa a na tengsate peuhmah in zong a inntek hi hang cin ngaihsun in ah, mi a welcome siam i hih nak le mailamte zong i khua nuamsa in mi tampi zong piang lai kha ding hi maw. Nasep silbawl zong khang tektek, tam tektek, Amazon company bang tawh na thakin kilam cih bang mate, nasep lianpipi tampi hong om tektek ahih ciang mi tampi nuamsa mahmah ding. Tua ahih manin ah nu le pa u le naute a sawt loin hong tung ding Myanmar World Cup ah kimu ding hi hang. Tua ahih manin ah i ngimna om mah bangin ah hih nasepna Topa'n thupha hong piaksak a, eimah bekin nuamsa loin mite in zong thupha ngah ding lametna tawh i sep ahih mah bangin ah, hih nasepna khang semsem hen la lawhcinna om ta hen ci-in ah, a tawpna for the game, for the gospel ci-in ah tua teng tawh a khum hi ni ei leh Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Amen.